Ya, o te momolawana o te whatalofa mau whalofa atu le ne vaenga o le fiafi pa ia maulunga se tātou atu nuu whape o na whalongolongo ma mai mua mai fo i le ne whawawina al pol kalami o le ave fua o le whatotua ia i le ne fo ia fiafi whatalofa atu le soafa manu maro e su keriso o le soafa lava le tasi ia mo whai o na tātou toi whailoa i mo whai fo i o na tātou toi mafuta ia au a fo i le whawawina o le tātou pol kalami o le ne lai tula o le atatou o loa a la tatou a mata ia whamaruru atu ia ono nisi o whale tonu o le au nang ia le ua toia na a watu sa o le tatou po kalame i le nei fo i a fiafi o le nea fiafi o lau taita ina tatou se talo ia ona tuatula ia le sunga le li awa o ma le uso fo ia o ona ia se fatu lima fo i pos fatalofa ia ware pa ia maulunga se tatou atunu ya tatou e fama maulalo luma le tuale ne fiafi le talo faftai le tualo matou tama matou toyo mai le ne fiafi ia e fatau nuina por kalami ala ufanau matou tatonu le tualo matou tama ia tam fai lava le fili ma le ti apolo e ia ua nei fatau nuina la por kalami matou te fatu tua lava ia te oe le tualo matou tama ele eise mea ele mawhaiona e whaia matou tatonu tama le ne fiafi e awai lo nganga pa ia i lunga ia te i mātou le ne fiafi ia male mana la upu ia taito lua ia whaola ina i fo isi a nganga whapea ona le ilo pea le nei lalo langi le tolo mātou ta maa whamanatu ma whailua mai fo i mea sa whapea ona mātou sue ma mātou sa ili ai fo i le nawa ia so le tolo mātou ta maa a matalia e lau fio o ngā tutonu lau fio se ia o lawa ina whai wina le mātou po kalame whamamia fo i sunga le whaatonu whapea fo i ona insinia ina le mātou po kalame le nia fiafi ia le tolo mātou ta maa ia whaau le whaalongo lau whanau la whapea ona whaalongo matamata mai whaau fo i mātou ala mātou tala noa ina lau a fiong pa ia le nia fiafi ia fo i atu le vinga ia te oe nei se ia o ele whavavau lau amene amene Aleluia, vi ia le tua le nea fiafi. Ia, o te toe o whalofa mwhatalofa atua i le nea fiafi li pa ia maulunga se o tātou atunu. A vea ia ue whai masui fo i o le ave fua o le whatotua le nea fiafi mātou te o whalofa mwhatalofa atu le swafa man malo e su keriso. Le swafa lava le tasi ia ma whai ona whatau nui na i le tātou por kalame mwhai fo i ona tātou toe sila whai ia i lunga o ngalu ma pe au le ia i lunga fu le ala ata o le Global Kingdom TV ia i le nevainga o le fiafi famalulu atu sa moa ia ua faisina tu ai o le tātou por kalame ia o tam fai lava le fili malti apolo ia ua nei fatau nu ina por kalame ale TV nei fo ia sa ia mato te fatalo fatu le ne fiafi ia to tanga i mai ia le sui atu fo i se tasi fo i o sui o le au va o le ave fua o le fatu tu le ne fiafi ia le sunga ia pole uso fo ia tupai ia le o matou se tolu atu le ne fiafi ia wa fo i le se upu fo i fala i au se upu fa malosi ia po se toi fangu fo ia le ainga o le fatu tua ia o tou i le nei fo i vai aso tātou savalia ia e vi ia le tu le nei aso fia ngai fo tātou ma fia au manga luenga fa kerisiano ia le ua uma fo ia le ma atu fo ma la masa fia ngai tātou mo sauninga vi ia le atua whaftai le atua lana upu sa folfolo ina tonu so se fata fai taulanga ia so se mea lava o tapua e tātou ia vi ia le atua mea umalawa ia o te whatalofa lau sunga le lia wao me se fo i le uso fo i tupa i le nefiafi ma lo so i fua ma lo fo i le langi mai lo sunga le nefiafi ia le li Aleluia, ia, whamalo fo i leo sunga tai fo le nefiafi ma lo fo i whatotoa ia me le nefiafi te whamalo fo i le tā vase tolu ia me se fo i le uso ia tupa i o kaion tātou mafuta le lipo ia whamalo atu whawhiroa atu fo i le anganga o le tua tai tonu o le anganga o le tua rewa tātou mafuta ameni ia ia wa tua lava ia lua maota ia me se fo i lua lawa ia wa lua mai an nefiafi ono mana o fo i taulongolongo ia pe tala noa fo i lunga o le afionga le atua ia vefo nei teimi o te whatalofa atuai ia i le mamalu se o tātou atunu leo mawhai ona maua mai nei Paul Kalame le nei afiafi whamanuia tele le atua ia i lau whalonglongo whai o whamanuianga ia te mātou ia whai o mātou whamanuianga ia te utou ia whatalofa atu fo i se o mātou e kāresia te mā ia ma tina mātutua se o mātou e kāresia
ya mi so sunga fa fe nga mar fa tua me lava lo ya to mo le ngai luenga le tu fa taro fa fo I le sunga fa ton ya ro fa pe na una mai mo mai o ye ya ile tato por kalame ya malo lava ile sunga ro msa malo via le tu o tato to ma futa ya ilumbo nu wa le tu nu ya paule o se fa tu lima nei na fiafi fa taro fa to ya te o lu ia le tu talofa la sunga tu pai po fo le uso ya te mana tu le wa ma ya sa go fo la sunga vo le tai fo tu sa yo le ne fiafi ya me se go lo wa ma e ona fa tu lima vo le sunga le wa ya le fa ye se fa talanga le ne fiafi e mo mona fa talo fa tu le suafa manu ma lo tatu o li o Yesu ke riso le ne fiafi o le suafa la vale le wata tu mai e tatu te fa tasi I tonu le nei potu ia potu tonu fo yo le nei no fuanga pa ia wa te lo ma tu malu le mea nei le I le fio me le nga pa ia ya te tatu le nei ia e fa talo fa to fo I le sunga fo le fa tonu le nei fiafi tu sai fo yo nei va no ta ua amen pero lo le ko yo fa fitai ai le mau ole ne ava no ta wa haleluya o va no ne ta o si tanga ta o va no fa au ro o lo e sa o ie ke sa ke ngofo ku ie ke kala ngole upo le tu ya wa ang fa pe fo ya la ka ke yo fo le fa ya ngal le wo fa mo ka ngole Facebook amen ya e ma na yo le ne ya fia o le me fo wa mai le tu o le ne fia ka ku ke o mai ka ku ke fa so ai fo ila na upu ya me se fo yo se fa malo si au fo I mo na yo tato tangata ai mai se fo ila to lai e le lo I le nei vai tau lo soi fua haleluya ai mo le ila fa tai tele la fo le nei fia te o lo fo le auso mo le nei va no ka ua wa mo fa yo na vala au dia u tato te ma futa le nei fia praise God haleluya amen ya pauna se fa matalanga le nei fia on via tato fa so haleluya ia le tu malo lava ia faftai fo ia te ole uso ia awa fo ile talia ino se musu atu fo ia ma se ia sauta tu te fa so ile upo le tu e moni mo fa ma oni saunanga ole uso wa te mina va pengele ka ko no inganga le Facebook moi ia le tu ai te ula tala no lo me ai Facebook ai o fia ia le tu maftai ia ole lava fa nga solo mai lava le au va ole ave fu or fa tu le nei fu vai tau tau sang ole mana ia I ole por kala me ma se to fa fangu fo I ma se to fa ma lo se por kala me mo tatu le nei fu vai tau sang ole vai tau nei a pe an tatu tala no ia so umma ma te mi wa sawa lava le sawa le feeling me le wo ia nei o le ko le mure sa o le fit o le ngaluenga na tatu pe ona sen mai tatu li I lalo le nei la funga le tatu te wa le se tatu no moni ne o le tatu te mai na sen mai tatu le tatu te mai fatau no lana finangalo tatu mai fatau no ia polo misi sa fa pe ona polo misi mai le tatu Tato o ta la ile tala le o le sosoani fo ile au na le toro fa pe ona tu tonu so se fata fai taulanga o le nei fo I atu nu tato te ya me se fo tu ni manu e fa o le nei la lang o le sosoani ina ia mafai wa e awange ingaka ko kongo ka ko e kalesia ma kongo fo yo e kalesia o nga luengis le upo le tua o le nga fo ile o ka ko kupe ia lu ka ko ke o ko kongi ai ka ko pili ia o nga tu spa ia au ia inga ma fayon ka ko mala le ango ma miala kala ngo mai la fion pa ia le tu ia ka ko mai lo la ia ka ko mai fa nga o le vai kaungi e umalonga ko kongi lo pili a onga fia pe lua ko lu ka usanga fa ka usanga e a onga la kuspa ia o risi la ke risiano umalonga onga la kuspa sa lo la ia ngofo keu amen o ila le apala ile kala le ko kongo la fion pa ia le tu le kanga kale nga sau ia le ia lon matai ave ia tale ni di mam tale ni lua markas
le la o kangakala le ko ke le ave kalinge kasi le la fakka o kangakalinga umanga unga sa lo ngofo le semi fai le senga luenga ai ole pei ole au ngale ole ka ko kia unga le upo le tu inga ye mafai onga ka ko mai ka ko ke so soangi maka ko o la via I mangi ola kangakala fa peonga ngopa u ku la lo ile lua se tulo nga ka ko so mo ka ko fa fingi e ese foi la le pole a fa la le kemi on ka ko po kalami ke lo a onginga e fa ka dia ka longa mansa mo por ka longa le oplet pole a le kemi sa wer ka longa e ke mo fo fa ka ai a ore kemi ore po kalami le tu e ke eva mai ya Aleluia. o ka ko mo ia ka ko mo fo ia ka ko ia ke roi o kangaka ke mesiano moni so se kemi o na ko por kalami al fanga o le tu e ke fa ya ko fa kali ma share tato por kalami ma like ma tato por kalami te roto ma ko ke mai ta watu le mia sa fa peona drop le tu ya ma to le ni fo va yaso o le pule la ma le faitaria ya te oi pe te le talia au o mo na ta ule fi au sa fa peona musu ina ma to le nganga le tu o le nei lava yaso ya na o to tantanga I mai le tusi ya o le salamo e luas fumatot o le ke ko so I mai ya la usoni lo knowing o le manatu vene fai asing fai mo fie ke lo salamo ka ko kauloko mai lava le tato light te ya o lava le termine o le ka ko ke kauloko inga lava ai ke loko e iles ka kalanga le kauanga kauloko e iles ka kauanga ngale afwa ngale kauloko le o salamo le ai le se ma fa o ave como salamo le Ahora ka ua I o salamo le Davita. O le fa'u tala ina fa mai. O fa tu saina le ali ile leo mamoi. O to tonu la e kalesia ma to tonu fo yo fala po to tonga e tato te au na mata tonga lu. O ro ia le leo mamoi lo leo ina le la fu mamoi ali tu. Le la ka ko ki kirkiro soli. Vai lo mai fora wali ia pe o vai a kupe la fa mo fi e fu ale mera la wali ai ke roi o le salamo le pe o le ko akelo ka ko ke fai ka e lo ave le ma fa e lo folo e foi u pura kusi mai ko o salamo ale ta ua I o lo ta lo to malo mai ta ma e ma fa lo loko ai salamo lo sumato ya o le salamo to la vale la mato tam fai mato te faso ai le nefia ya fai fo sa wi pu kofi wa makang malulu mai la via fai sa wi pu kofi like share le tato por kalami ya awane I muta la share ina por kalami le tu o mato ne yo ave fu o le fa tu ya mato te o falo fam fatalo fatu le nefia fi ya ile tamafo imatina fa le ngang o se mato be kalesia lo va ya ya le ua mafuta mai le fiafi malole on sai malo fore tatalu ya faftai le tua le ua fata ina le tato por kalane ya pe ona umba na tato tu ina tu mo le tua ya so sama le sa faftai foi itinama tamama tu le tatalu ya mese foi le lo so tato e kalesi ya le tua faftai le loto ya lo vai ya o ya la vai e fata tali mai la vai tato e kalesi ia sea la tato por kalami sea atu le tato por kalami o le mua fo inga le to tele o le o tangata o se tato tunu le ngata le nisi fo o ise tunu o lo fa peona fa longo ma mata mai ia le tu le nefiafi ia ala tato o le tato tusi ia ile nefiafi ia mo tato fa nga solo ilo ia ke iwa umi fa so ale usoni ia avi ia le to fa male fa pu mua o le tato tusi le salamo lo sumato fa mai o le ali o lo leo mamoi o ia ele ai se mea ultimativa aleluia o le ali o lo leo mamoi o ia ele ai se mea ultimativa ma ngai ai o le makanga o le salamo le atavita le fa mai le fa u tala o fa tu saina le ali ile leo mamoi te leo au auna
telefo I faila unga telefo ila to sa fa peona feale ni salamu yo la to fa malosi malato la unga ile asu sama le asu sa ai pe yo no mato tala no atu fo si tai no sula e tu sa lava peto tele faila unga manisi fo yo au na le tu pa ia le nei fa salam ai ke loko so se kemi o afa pe o yo tangata fa ola ina moni so se kemi lava tala no aile ni salamu so se temi mato te fa so ile ni salamu ke lo e fo walo fa alo e ku sa penga e fa alo mo yang ngei e se la unga pole le sunga le fa fia ngainga ia po le fa fia lango pole awa po wai lava sa fa malo si tonoro e kalesia ile ne yaso ile salamu le e o fo temi e fo lo fa longo ile kiliva ino le upo le tu wa mai tangata wa alu moni lungo le tu ile fiu mo fi ile fiu fa longo ile upo le tu a tangata la ya lu fa fo linga to tonu le ngaluenga le tu e ngala ku ma si la ko mai felo wadi ma salamu le ngala ngon mako o ang lela de fo mo fa malu si mai mako ki a ko ngong le la le fo la ko ma ke loi o manatuna ti apolo haleluya ale fa mai le fa upo mo la volta tu sile ne fiaf o le ligi o lo le ma mo o ia ele ai se mea o te motiva no mo vinga o le tu o le tato le ma mo o ia le o le tato le ma mo ale fa mai le fa si unga le fa upo ele ai se mea ka ko ke makivai o ira le confirm mai rola le upo le tu po le ama le ale me te o le tu ile tu e talia le tu yo tato tarsam e talia le tu e tato mana longo vinga ke le makiva i afa i mea lava o ngai manga o ilo roto o le mativa le tala no ile fe umpa ia le tu mativa ile me le femme ele ai se mea e te motiva longo vinga e ke le makiva ko kongo le ko kongo ole a fia pa ia le tu ma ngai ai ole amtana inga ole tato salamo le ne vai ngala fia pa mai la le fai le faso solo fa le na te ave au ile me e ai le va mo o te ta o toi na te tai ia te au ta fatafo vai ta fele mu ne vai la ia fa mai e ngaki ave a ka ika le me lo ia le va mo a kala ngolo le va mo kala ngole i va funga le e morulunga ku ya kaku longo vinga fa mai o le atua o le leo ma moia ele ise me kako ke makikiva kako ke le makikiva le upo le atua pe kako ko anga fai tau le upo le atua kako ke le makikiva i pe kako ke su ele upo le atua ma kako ke o sa ili le upo le atua po le ale me le feta lai mai le atua ya tatu la sunga o le usa tu pa ia por asa u faso tatu le ni vai no le fe amen ia fa tai la sunga mo le aba noa ma na ia yo tatu tu siro tatu faso le ne fia ia no tata no tu fo ile sunga le wa sa le la va ia le mele na mai la sunga ne fia ile salamo le lo suma tolua o le to tele o tatu tatu fai tau ina nei le salamo le e pe se mea fe ale le nga ku kia ia lau fai tau amen e nga ku kia ia lau fai kau ai ke lo ma fau lo loto ile winga o le salamo le ata vita amen ia o foi i kaimio fai nga lotu pe o fai nga lotu al tele o a inga e a mai salamo le ata vita ona o lai mafau ia le tamao le ainga portina le ainga o le salamo le o le puipuinga le atua e manga ia wela au mai e fa lau tele foi fainga lotu ia fia ai fa mai le fai mo le na tata no ia lau sunga le tai vo le tato tim ia fa mai o yo paulo le ma mo ia le se me o te motiva haleluya usa ele o fa apea mai tavita o Yehova o lo tato leo ma moe o ia usa ole kala ngoa ka vika le kala ngoa i le salamo le o le ai kala ngoa ia tavita
i le mea nga experience e na ia i le mea ua tali tonu ai tā vita i le atua e ala i le salamo o le lua sifuru ma le tonu Amen. o le winga voi la le tala tā vita le fai mai i le fai upu mua mua le sawa i le lainga ngā e muri mai fa mai e le ai fo i se mea o te mativa wa tali tonu tā vita na o le atua lava e na te maua i mea umalava e na te mana o mia Hallelujah. usa o le loto tā vita laua le au mai i le salamo le ua na o le atua e na te maua o mai mea uma o ia mana o mia a tatou wawa ai fo i le salamo le lua sifuru ma le tolu o mea ua kusa o mea ua experience e tā vita mai ia mankua fo i o le tupu leo tā vita e le i avea e fai e le i avea ia tā vita e fai matupu sa fai ma leo ma moe o ia sa fai ma leo ma moe alon tamaha o tā vita sa fai ma leo ma moe alon tamaha e le i wala awina la tā vita e fai ma tupu ia Israel o le ngaluenga fo i lea tā vita na fai i ma moe alon tamaha Hallelujah. usa e po le a le vai ko ia le kako aka ko fai ka vo ile tusia Samuel e luana sa we fo ile pa mo tala ina e ta vitsa fo mai na ia au mai a le ma moe ile ngutu le urosa a ia aka fo le urosa pe o le luko a pe o na manu na ile luko a sa ia fa umbatia fo ile leona a o ngolea o le puipuinga ka vika i le la ma moe lon tama le ala wa kusi e fo ia ka vika le salamo le e fa tatau le fa mai le ukala le nga le fa ukala le salam fa mai fa tu saina Jehova ile leo ma moe kusa wa fa kusa inga e ka vika ia le atua o le atua o ia o lona tai ya kusa o ta vitsa o le ma moe o le atua o le leo ma moe a ta vitsa Hallelujah. amen e pe o le ma nga ia la le nga o le fa upu le momo usa fa mai le fai momo e sa wai le manatu momo le e tai ya o le tai o ia fo ina te fa fo wina Amen. o ia fo ina te pui o ia fo e na te tu wina atu pe na te fo ina atu se mea Hallelujah. haleluya kusala e kusia ka vika le salamo le lua sifuru ma le tolu mai ia le taimina leo ma moe alona tama ma le taimina avea i o ia fai matupu ia Israel wanga fai tau atu foi tu singa foi usa o le fase furu ka usanga o le nofo inga le tupu leo tabita le pe ona ia a mata ona ia tusi salamo ia le la vea mai ma le salamo le lo se furu ma le tolu e pe o se mana tupu puna dia Hallelujah. Ia tu malo fasole ne vai ngole fia fatalo fat paftai le lutu ile tu le ne fia filo sunga le ria wa o male sunga fo ia tu pa le te vai o lo ini so tu pulanga tala vo ma so tato e kale si o lo fa pio na mafuta ma mata mai le ne fia fatalo fatu tu fa fine fo ia tu pulanga tala vo ma lo sa ma lo fo ma futa mai o le fa fanga ina le o nganga ma lo to fo o le tato ni se fo tu pulanga tala vo vi ia le tu fa tai o lo fa nga ina tata o le taimi e fa lo le upo le tu lo fa pio le fa so ina le upo le la sunga le wa Hallelujah. Ma ia le tatala ina fu o le tata fai umbo o le tusile asara tonu o le e fai ngo fie ia ona tauloto e tatou o le vo i fasi fai tau e sa o ila sa mo mari ko mo le telo tempo tatou fai nga le telo mo fa nga e tatou salamo le ata e fai fo le fa tauloto ina ia o le nga fo o tatou sa minga le fiafi e ya wa o yo tatou fa na le tauloto ina o le salamo tonu la wa e tatou mo mala malama i le tauloto ai sa o ila taif e ma ia ngari tauloto ia ere o mala malama le wa le ile salamo o le wata to e mai ne salamo le fiafile e fai malu tau e fai ma so soani a tiktato le ngari telo te a tato fai tau wina salamo le pe yo se me sa o iri to pa i ngari fai kau kia ia vuri ile un ma fa roto ile a salamo le atavito
Pambele fai bo umana o tau sira fira fai bo mo fai mai. O Yehova o lo leo ma moe moia ele ai se mea o te motiva. Hallelujah. Usa o lai e tala noa tamaro ta vita ile taimbia o fa pe na ona leo tamaro ai le pa ma moe o lon tama. Amen. Hallelujah. Le ala fai e tamaro le tala le. Alanga e sila fia le e tavita. O le atua o ia o le leo ma moe. Hallelujah. Amen. Amen. Saula le atua ya tavita. E leo e le atua tavita. Ai leo e tavita ma moe o lon tama. Ai se alanga e vesoso ania tavita e mai le atua. Amen. Fa mele ia kala tavita. Mai ele ai se me ngatea. Mativa so se me o le kamarole. Ile atua. E vesoso ania le atua ya tavita. Ai se langa rai o le marifa mau. Hallelujah. Pei ona tala foi le uso ia tupa i le amatanga. Pai mai tavita o stangata leo mamoi. Masani tatou i le tala le tavita o le leo mamoi. Ai le tele o whainga tāma whita na ui e nei au na ale atua. Sa whapena foi ona pa ua e foi le nei au na ale atua. Ai le ima whai ona na manu malo whawhitau. Ele ima whai ona te enga e tavita whawhitau. Ai se airanga e talia e tavita. Tele no whaorongo isi whaasofa me o tu atu o whawhitau. O roi haile manuia ale atua. Hallelujah. Amen. Amen. Rana fai mai fai mo fai mai. O Yehova lo leo ma moe le lei o ia. Wa le lei al leo ko maro. Ele ai se mai makiva. E roe a por ara ka ko o ka ko ke fai na benga le tu. A ka ko le fa la mo lango le tu. Me nga fai mai kala kuspa ia. O le ale koko mara ka mai. A misi mara ko. Ke inga lu fu. Inga lu fu ka ko ma lu ngare. Au le whainga nunga luenga lea ko. Kako ke o kongo nunga luenga lea ko. Ai kako ke wha moe lea nganga o lea tu. Me whainga le alu i Paulo yang kara i. E le ma whainga whai e fua e Paulo se nga luenga. Ai se ai wha moe Paulo e tonu le e le nganga pa ia ina ia. Wha tumu i ngā longa kanga. O tala re kuskusia ka maro Paulo i kongo anga whainga imu fu. O kala lai mai e le nganga pa ia. Ma wha soa fo, rai wha soa ai. E so soani ai le nganga o resi uso atanga pa pe nga fo le ka mo wenga le fai le fiafi le o le fa ka ko ke o mai ka ko so soang inga ia maua se nganga le ni po pe kasi peru ai vi ia le ri ia i ka ka ya le ba lo le tu a fa mela ile le fa upu lunga lua mai na te ave a u ile mea o ia le va mo ke lo le va o le kala ngo ia ka vikai. O le vao le fai mai o le vao e mua. Vai. Vai mai e pei o se fulu ma moi. Amen. Le vai le vao le karango e ka vika i. Mai o le vao e mua. A le fa akusa i le kamalo ka vika fai nga lankalo. Langa nga fa savali e le atua ka vika i. E ui a nga fa pe nga unga kele me nga o sufa ia e kemia o leo ma moer ka malo ka vika ai le ma fai nga savali a ka vika runga o le va mo. Hallelujah. La fai me de kala kuspa io mai na te ave a ure me o ai le va mo o te ta o to. Hallelujah. E va e ka oko o fe me ka ko ke oi a o unga kuako le kuole me ke ka oko ke fa longo ko ile ka oko ese le mafanga fanga au ale tu. Amen. Hallelujah. Ele ma fai unga ka oko se ele ma fai unga ka oko se me ke fa longo ki nga e lupu a ka oko le ka oko ka vikai fai mai a halu ka maro i ko le vau ko kiki a ko le lua so rai halu ka me kiki le ko le vau ai le i fa moe ka vika yo ngausu ele i fa moe foi ka vika i long kama ai se la ngai lo le ka viko o kai u e mau e la maftanga mare tu ke lo kai me fa pe nga ave o le ko me kufu. Amen. E ke fa lo inga ile nganga o le tu le na kala mo ka vika ke la kala mo ile va mo e kala mo ile alofa o le tu a kala mo ile va mo e kala mo ile alofa o le tu.
le ala o ka ko me le ia fia se ma ya e fai mo fia le sila ris a o le ka upu pe ka ko kalai ya ele kai fai mo fi me la ele me nga e kele o fai sala mo ma lo ka vi e kele nga fa kusa le ka vi ka le vi inga ave le tu la ngo ka vi ka mangu malo aka vi ka ngol vi inga amen le se si me mangu malo o ke o ngole le tu e mangu malo aka vi o ngole vi inga le tu aleluia me nga fa mai ka vi ka ila sala mo mo mai amu I arta ngata I le savali filinga o e ambi o ile la nga rai lo le ka vi o la nga savalinga la savali o la savali ile kele o filinga o le filinga e fa pe nga unga ya karia inga ile upu o le atu aleluia o le filinga e fa pe nga unga le pe ki ai amen ale ma ngai or salamo le ru ko ru ka ko fa sala ngai ngefi e se le ma ngai e fai mo fia e va a ka ko mai ka ka mo kele manga amen ya se manga ko ngefi ya ka kara inga fu ka fa bom ma lo fa so le vai ngol fia pata lo fa tinisio le tatu ainga tino kiriso fa peona mafuta mai fo inisi fo o paanga masana le kolopo Kingdom TV talo fatu le sofa man malo Yesu Keriso le nefia filetina ya ana mese fo ile tina ya Sara ya malo le sa malo fo ile fa malo losi ya le fa lungu ino le upo le to le afia fi mali aso mana ia yo le mele wo le fa so fo ile uso le nefia e se le matango fio le to fa fango le upo le to mo e ma praise God mai mato nei ile ne fiaf moni le mo fa mau pe yo afi fa le ai ya esa ungi lo po fa ka ingolo ka ika tama le ai ya fa mai lo ya fa taulo to fa ta se mari salamo lu su matot ya laku la ka uloko ko na ka meki ma nga uma fa mai lo male tala to ya lo fa le to fa mala matili ya tita to lo na fio pa ya ala tato wi fo matalo le ai se fa mala mai praise God o la taulo to nai fana ma la tu le mala ya mana tamit ile tu la fono le por salamo le lo su mato lo tavit peo se to peo le halana le mato mai fo ile nefia e se to fa fangu ma se to taulo longo I ya tato ya ta mama tato ya matu e ta tauna fa mai le upo le fe umpa ia le tua o le tama tu sa maunala ona matua e le to te ai se a le leila le ka ko fa le ka ko o inga le ka o ka ko fa nga wile upo le tua e maku e fu ke fa ko fia le ka me ki ke sa o fai me ko mo fa le tua fia fo le ka me ki ke sa o tala ile fina nga lo le tua ai ngal pawale ya fa lo fa le tua fa mamla matile ate ta toula na upu o malala yele ka kalu malaku le mala ya la yele malfana yo la ka ko mele fai matu la ka ko mele fa o le temi tonu ale tato be no fai atu o kelo ka ko le manga oya le manga o ko finga ia fai fi ai kelo o ngo manga ya o ko finga fai fi o ko kongolo wa inga e ke amaka inga mai e ko finga le fai fia hallelujah ka ko tama o le ulo le ainga o le va aya ku nga ye tina ma le fana a se sela kai ka ko le ainga se sen kai ka ko le fanga ke lo e se fo ya ka ko me fai como le o le ngaluenga le tu o ngale ka ko kele o folo ka ko kele o faia le mea o nga ku mai le tu e tatu e ka kaunga ka ko fai e ka kaunga ka ko fa malosi I tatou ainga fa malosi o tatou fana fa malosi o tatou taitolu angale alai fa ya mai fa ka ko lo ale o ma fa le loku ya ka oko ya la me ka ko mi ai te loi fai le ngalu nga pe ona tu ina mai e tatou ele tu tatou tamo fai tai o tatou ainga e tusa male fina ngalo le tua awange I fai male poko lo poko ngawa ye no va me alu le poko ka ngaka au le poto mai le tua
e alu ai se ia o lava ina o mai le wala au le atua ia i tātou. Kwa umare poko ngā mai le atua ia ki oi ma. O le au ngā fo ila ngā le mātou o mai le niafiafi. O mātou ave fua o le whātotua. Mātou te o mai mātou te taulongo e whangu atu ia te o tau tama. Le ngaru wenga e ta tau na tātou whai e to tonu o tātou ai. Kakau ango kako kango whiwha amala malama lelei. Winga, ma upu, ma kala, ma kula fongo. O lo sau ko kongo le fiompa ia le tua yo kako whanga. Le kau anga le kau loko ma le whai kau. I know. No explanation. Amen. Mai ini stoina. Vi ele tua le whamai le whai upu e tonu. Na te whaafosia mailo wanganga. Na te taitaia ia te au iala o le amio tonu. Ona o lona suafa. Ma vai manga ia le kala koi le kamakiki e tāwita. Ke lo oku. So se kangaka leo maa moe. So se kangaka whai whako anga, whai lafu mau. I le hai ma se fia so ai au ka whai sea. Se tu lou wale ne whewhi, ongo le mangongi. E mangongi whakasi ma mangu la nga ki ngakamu mai. Amen. Ai vai le menga a maka mai ai kang ia kang yo ka vi ka fenga a maka mai. Nga leo maa moe. Fera le merenga vai. Nga leo ma le wha maongi. Nga lua ma le wha maongi kongo le lafu maa moe. Le vaingo le lafu maa moe o langkama. La lan me sa oi. Au mai a mai leo maa moe ave wha aku mai runga wha aku. Au feo nga uso ie kasi isi solo kau au. Feo nga uso ie au le fia au le lei solo lumo ole ai. Ai longa ke va ai longa ka ko ke va ai le kingo ka vika i lumo le ai i se asu. Ai va ai mo le lei mo ka ngaka nga lue mal fa mau. Marka ngaka nga lue le ai se komum. Marka ngaka nga lue le ai se va ai le ska ngaka. Amen. Nga lue le ai se ko kilo po fele ku sape ye le pule pe le ai le pule ala ya nga lue mal fa mau. Ku sape le ye long kamai o pe ye long kamai o ala nga lue mal loto fa mau. Va ile me le nga o sau war ko ingo sau war kam jiko ta vita sau wa alufi aluku a feme o ye yo uso yang kama kingo le lei kama au le lei feme ngai ile va aile tu I fodima ile va aile tu I fafor kanga anga va aile tu fe to tono le loto tangata le fa yere ngani a faila mo voya ka koule le kuenga melia ole nga lue se longa va ai merka nga kai ia ka ika kwa ka nga lue la ia le mal fa ma se longa I le pule kwa ka nga lue le mal fa ma se longa saule si o kwa ka nga lue le mal fa ma ke lola kala ia ki oi ngai ke faia mea umalama o ngore va ai ngo ka nga Hallelujah. E ke le o faia o ngo se vi ingo le tua anga wa e faia o ngoro vi I lumo ka ngaka. Kako ese mai ale fa mai le tato tusi le nefef na te fa fosia mai lo wanganga na ki koe fa fosia mai lo wanganga o le tara le to ino ta vita le o le fa malo si le ta vita le mai kako o le fa kakau o le tua pe on sa noa I tu pa I le vaenga o le fiafi o le tua o iale o iale nga ke le inga le loto ta vita mata vita o ta vita o le mamoi fa mai na iale o le fayo na te taita ina ya tau iala o le amio tonu ma ngai fo yo fa malo se le suma le sui fa au le neva ngo le ne ya sa o mai o le fa mata la ina le o le fa o le afa o le upule fa amio tonu ina ala I fa to tu ma na ia fa malo se le male fi au fo sa fa pe fo na mo ina le ne fo ia ia le tu fa tai le loto le tu le la fa mai le tato tu si le ne fe na te ina ya ia la le mi tu lo mo vingo ele ka kaila ese meta vita mala ia lo kai ka ia ngai ele ngango le tu le me ka nga wa e ka ka wa sa valita vita ia la le mi tu nga ke kai ka inga u ia la le mi tu
e le mafai nga sau le tu e vai mai le tu ya kai ka nga sau le tu ka fa kai ala fia ala se ut Amen. po ala satan o lo mana o le tu ila na fa na e sa va vali fa tasi mai i fia ya lo le amiuton ai le manga o le tu ila na fa na o ese mai ya lo le amiuton ya van manga i fai ungole o fai upole ona o lona suafa i ele tu la sunga le dia o Haleluya. Manga ia me ngo ore tatu fa son ia fi ari pa. Ia. Mai ia fai pue e to fa mai na te tai ina u le ala wa le ambio tun ona o lona suafa. Haleluya. Ele fai ngo fiere le ngaluenga le fai e ta vitai ele leo ina o rongo roto amo ka vika o ka kai le ma are sa uranga lang ta talo ile tu fai le tu na te tai ina ui ile alo le ambio to no moi e mana o ia ta vitai ile tu ina ia sa we tai ai le ala o lai mana o ia le tua i me tau no fa pei fo ia o tātou o tangata lu i le ma fai o na tātou ngalu e fua e au mua ma ingo tangata lai Hallelujah. so se ia e fa pe na o ia o tangata e fa alongo mai ia langa au tau o le ale le e mana o le tangata le e fai o ia e sa o le whaatongunga o me tauna whai i te tonu o le autau. A tala noa la e le autau, i tala noa i a tātou. Amen. A tala noa i le taita, i a tala noa i whaafea ngai ngai a po. Au nā le atu o le ngaru mui, i a i te tonu o le ngaru wenga le atu. I le mawhai o ngā mālo se tau. Pe awa ai mo le taita, ese ia roto mawhinga ngalo o le tātou autau. Hallelujah. Tasi o tātou roto e tau, e tau o whareanga ngā tero, e manu mālo. Langa o le mea ngā mangu mālo, ke roi kemi ngā kupu mar ka mālo kāwi. E rei whapea ngā whaia inga se au kau, karung ka i kai e ka kāwi. Amen. Ai sea, e ngā ngau ka inga ka mālo kāwi ka, e mua alu e ta talo i le atua, ina ia, a mai le nganga o le atua ngā tea, tau inga le tau o whareanga. Hallelujah. Telo taimi. E whape na una whaia e tātou, ngā luenga le atua, i le mālosi ma le poto o mai a tātou. A o le mālosi ngā ma le poto ngā, e whape na una se ai le taita inga o le ngā luenga le atua. A ka ko whalango ngai le anganga o le atua. Kero, e sau me mai le anganga o le atua. Sau mai o kai ro le karesi, i karesia ro kau ro le kau. I le ei mase me whape ngā o ngā whaina, i le kako vai kala kuspa e whamai. E le se kako ami o kongu. Amen. Ai wha mahangai le la unga ale sui whaiwhi au ngare la. E le se kako ami o kongu. Ai kero, o le mali o Yesu Kerisu. E leo ua mafua e unga kau inga kako ami o kongu. Inga kako ono lea. O le mali o Yesu Kerisu. Hallelujah. Are la manga o ka maro kavi. E tai ia e le atua. I le ami o tonu, e whai, langa i loho le kawika, e kele ia tangata o lai, e whai a ke ia maranga nganu. I le kemi ngā kupo i ka maro kawika, i le whai ngō fie. Amen. Pai mai le kala kuspa ia ngā i kanga kawa ai. E i kanga kawa ai a kawika, ka marongo ia katu. Ai ke roi, o lai ngofo ka maro kawika kongu ni whare. Ai ui fore a kua ia katu, whai a katu, aro i whai a kawika. E la kongo i waku ia mala ia i ko. Fili uia, o feo mala ia ngā ke mga oi. O a mala ni ngā wako i lea ko mai, le mala mua whai mai. Ngā kea, e ka mo e ka o marea ko, ai kuli e ka ngaka. Kuli e ka ngaka. Mala longo ru whai mai, o le mai. Ma le mala longo ko, o le whakafunga inga o le mai. Mai na, e lako ka maro o katu. Na i ka vika i kongo o le whari. E kura i o ka vika i a katu i a ka vika. Wa kuri mai ngai e le kua. Sau fia ko ia fili ia i mea ia ko na sau mai. Kero wa ke i ka maro ka vika. Me ka vika me kala ka vika nga whai akatu. I re manga o e pa u i limo ka ngaka.
Haleluia. Ele fai ngo fia nga renga skamo ka vika nga fat. Ele fai ngo fia langa ele ke me u ele ku ele nga fai ngo. Ma. E vai ka ka va. Hallelujah. Ai sau wale ku ui mai ka va. Ai sau ka va ai ru fai au mo. Ai o ke fa fe kai. Ore karia inga e ka vika o fau kuanga ka nga ka va. Amen. O fa fe kai er karia inga e ka vika o fau kuanga. Nga lako ka vika. Kato lako o kato fe ko ya ka ri le ka ai re ya ru ka malo ka fa me malo o kato ya o ma le tu mai o le na wa ngai re mo wa ma se ka ri ai ko le mala ke ma o pero ka vi ka ya mai ma ai inga i mo i lo la skan le ma ngai o ma e lo le o ma le salamu Amen. e lo le e salamu e loa e ia kuri vai, e loa e fa ma wala lo i longa ku. Nanga re fa mer kala lang salamu le fa mer. O le ami o kom, ai manga au ia kai kai ia le ku le ami o kom. Inga ia fa pe nga o fa ami o kom winga ia le kai ingo nga na fuma. Langa so se ma moe. E le ma fa yo sa vari sa o ma mo. Pe a ngo ma kai kai ma mo. Haleluia. Haleluia. Amen. Ele ma fai o savali le mambo ele mea la manga o ele le kai mambo pe fa pe o la muli o kai mambo ai mo mambo o so se ko nga kai mambo e mo kai mambo ai muli ko le mambo. Hallelujah. Amen. Amen. O fe la le mea lo le kai mambo e follow ko le mambo ava ai mana kai mambo o ka usipa savali ale mambo le la ko ala ku le mako e ko fu kai mambo mana ko nga a fe mai le kala kus po ia e ko o le siku ia e sa ia o le siku e pio ndongoi a o nga ka ko forma mo le vang o le fa ngala ia le ku pio le e fa pe nga la ku le ma mo e lo mo e oi ai lo mo le e lo mo le upo le ko a ka mo le koko e kala mo le upo a le siku nga sa e fa kom oi ma mo le wala i ke savani. Hallelujah. Pe vai ko lo ma mo ai ka piu e se mare pa ya ka mo e ko ai ka ile upu le tu. Haleluya. E vai ele ma ga yo le ko le ka ko la ngor ko le ka ko o le upu le tu. Praise God. Ke le fa nga ka ko mar ke le yo o kuskusinga ka maro o nga upu vinga upu e fa pe nga fa ka ile ku ya upu e ke le kuskus ka maro ka vi ka ko wi eu sei como foi a cunga né fiari Malu passou o ilo Aleluia. se ele matou o fio le o meu o foi tatu passou ne ia fia ai o la foi kau foi kusile a salamu o i waka o tai loi o ka vika o langa mafutanga male atua e kusa o mafukanga ka vika male atua kusa pea ka vika o se wo le atua kusa fa mai ele fa palangi o le relationship ka vika ile atua is like a friend o le wingala natala fa mai o a mea umanga nga ui ele tupule o ta vitsa ile taimolana no fo inga ele ifa apea nga ala winga ele atua filio ta vitsa e hurt ya ta vitsa ele ala winga ele atua sisi e nga ke hurt inga ya ta vitsa ile taimolana ta inga amen ye pepe ona sa no voi lau sunga le wao sa yai fo ia meanga mistake ia le tupo ta vitsa ai o le loto ta vitsa le fa tu sa fo mai fo tu se ngalwenga po mai wo maua ta vitsa le tali io yesi e tu sa o ma loto e na te faia vo le mea o te pina ngalo ya o ngala aka ko fai kaunge i le salamo le luas fulma tolu a mese fo io fai upule tolu le wo o e tato tala no le nei afia o ngaka ko i lola ia lenga ele ngaka ngaleo leo ka vika yo ka ko loto ai ele ngata ona leo le atua i o tatou loto ai leo vo ile atua i o tatou wanganga e pei ala o le tupo ta vita o vai ile leo winga
ele kupo ka vi o ele atua le tupo tabita ele ngaka o ngafa mafanga fanga ile nganga o tabita ai le ifa apeanga ne fa mai le fa ipuetu fa mai na te fa ko isia mai lo nganga na te tai ia tia u yalla le ami o tonu ona lo na suafa haleluya sa o fo ile lo fa so vo ilo sunga ne afiafi ile mana ia ho ile fa so ho ia le sunga le suifa fa ngai nga ho ile ne ia so tatu sa ni ma o mai wa ta wa mi o tonu wina i tatu ile fa tu ona le maliu ye sin de biso o mai wa tatu le le ia fo i male tu wa ka ko le le ia i male tu wa le ngaka wa ta wa mi o tonu wina i tatu ai wo mau ile le file mu i tatu ile tatu mo tanga male tu ai mai se ala ka ko i ko ngor fa o ta wa e telo tatu e ka ko ke lo loku ia listanga te sa o so no nga pasta ho ile sita tu so ninga lesa ia riskan ka sa fa imen fo ala mai mau nu fo e riskan ka la sa fa imen fo ala dei lo ala o tile nga haleluya ai fa mai fo le sunga o ne afia le fa tu sa inga o to o tai ma mo o le fa mai ye lo na le ni me pese lo na i luma le epi o e lo mo ye le ma mo so se ma moya e kau se aku sanga ia ole upu ale atua le sa mo fo ia le sunga le o le api ole upu ale atua lo mai ia tatu ma mo to mo ia a fa pe ho ia la e alu aku ale upu ale atua a fa u malo ala nga ma mo ia foi pela ia alu nga ma mo ia ala wa umma na tatu fai atu e se ngalu ngale le ia a fa ia le salamo le ta vitsa le ne ia fiafi usa e peio se pamba yo le kakalo usa le kakalo ta vitsa ia salamo le lo suma tolu usa le kakalo ta vitsa i lana fa fetai le atua le fa fetai le atua i mea wo ngaka ika ingai o ia le atua i mea na fa asino o ia le atua pamba yo se mea lo ta vitsa e mua fa tali ta vitsa i le atua e mua fa kali ka vika ile ko a nga lu ila ia le ai sia le ngo o le ma na ia fo yo le tupu le ta vita ko mai hi knows god ko mai wo lo le le tupu le ia le tua ko mai wo le ise mea lilo le mafutanga ta vita ma le tua amen e o fo ia la ina na fa le tonu ia le no fo inga ta vita i le taimi fo ina ai le fa apia na feio le la mafutanga ma le tua sia le ngalo tanga tai lo sala mo o le tanga tai lo fa mo la lo na loto ai fo le mea na e fa tu sai na ile loto le tua ya tavita ona le mea le loto mo la lo ia o le to te le tato e fa mo ya ka ko runga e sau lo se me fa ngale pe wo ka ko la be ai va be ari o so ko ko runga ai o le ma ngai o tu pu le tavita o me ora kanga kai e ngofo i lo mato e mafau fau ia fa kai fo i le fo i au na le tua e ngate toi mana tua le tua le kelo me mana tua i ta vita le tua haleluya amen kelo me mana tua i ta vita le tua le ala e kusi e nga kusi le salamu ai vai foi le kusi le salamu it's all about worshiping ole kakalo a ta vita ole vivi ia ta vita ole ole loto ta vita ile tua amen ole ma na na ole keiro mo ia la utala ele ifa inga tano usau le afia fili haleluya ele ifa apia ngo ka fefe o ke sau ngo ia lo loto o te sau le afia fili dei haleluya ai sia langa la te lo e mua le tua ia te e mua le tua ia te mai e peu te feio fo ile mama tanga marestanga aulo loto e le mo fayo na feio le mama tanga male tua la na le mea o umano polo misi ai le tua haleluya ke lo fo yo mea nga ui e lo langa avea o matangata le anga ia tu lo le fa fonga anga ale au mai mo fo ilunga ole penga tafa ilangi ma tele me fa ui e cha icha e le atua ma fa o so ina icha le la lo
ai le na au mai ai le tua ia cha au mai fa no foi le me cha ona fi le mu haleluya ma wo lo fo ina ele ai ele fa pe e ke mau lo manguia e fa ngalo le tua le e ka kawanga e mau manguia e ko mana tua le tua e pe fo ia la le tupu le o ta vicha le fa mai le fa upule to le wo o sa to cha no le ne ya fi o mai e na te tue fa fo isia mai lo wanganga e na te tue cha ia cha to ilana mi o tonu langa ele isi mi o kongu ka ko ke fi na wo e ngare kasia le mi o kongu ka ke fi nga wo yo le mi o tonu le atua haleluya ya le lawa ai fa mai le fa upu fa fa mai le fa upu fa fa mai e ui lava I no sa vali le vanu la tole oti o te le fe lava I se mea le anga awa o e te fa tasi ma o lawola au malo to e fa mafana ina ia wa o le manga ia yo fa pule fa so ile pe o se mea fe alele na kau fa fe ai ta vita haleluya fa mai ka la ka vika e ui anga o sa vali le vanu le tole oti au te le fe lava I se mea le anga le fa mai fo le salamo le se laurua fitua vai ko fitu malva ko mai leo mai o vai ate oi me le anga o malawa e leo mai o ia I lo wanganga e leo I o vai lo fafo mo lo fali se a mata tu nei e o lava I le fa va amen e vai ma nei ate leo le usa o ile fa matala ia ta vita ia le fitam fa ngata o le savalinga na o ia ta vita ai le fa apea na tu ua ye le tu ko mai ngalu ata vita e le fa apea ngalu fu ata vita ngalu ata vita male mautinoa o la ia ile mea tau e avatu le atua ia te ia o le atua e nga o le atua e mana o mia e ta vita so se mea la ngalu le tupo ta vita ngalu male atua kusa o le atua o le tai au o ta vita ia vai tau e uia na ave ta vita matupu ai na fa mua le loto ta vita ia lona tua isia langa wakari kongu o ta vita ia pio se tala no tu na le nei piapi tu sai mo ta to paso malo le faso ia te lo foi ni vai ma la fef malo non sa talo fa tu le tina ia to sivi talo fa tu foi se mato tina matua ia te lo papa me se foi o filme ia misa ni vai ma ole afiafi malo le sa malo foi le fa malo sima ile ne o lo que so mo aka ku inicio o ko meniro fa pe o sanga lo ka ko kala le fa mai si komi o le tele le mamu o so mamu o makonga na makia le mamu ia nganga o mamu o te la ngona la le ia fia karo sia o ia ngi le mamu o fa pe aleluya vi ele tu o tato pokala me tato te pulpulu lima fatasi faso mai mamato faso atu fu ia wa pe moni le ma fa maoni ani sio ko menyo lo fa pe no sa ula tu rola va au na le tu ma ni si foi au na le tu pe o tato si la fia foi inicio me lo tu tupu to tono o ekalesia o le tele o si au na le tu ia e peila pe fate tainga tato te onga mai lava ile tasi lua tolu fata sanga ele mau ai ka kongi ai ke no ele me mau le le mamo inga walu lo la le mamo e ko kongo le kalesia pe o kongo ngale mau ai lo la le la fai mai la wa nga ye fai mai ke lo ese ale le mamo o le mamo ia nga ele ia ele fa ola ina le ia le tua ele matua ele lava foi la ina le upo le tua o le ala mo ko sa mo so kare de square kare o te ele fa malo si au foi la mo tato le me se foi la to lo fa peona e ini ma fa la fa tu e kalesia ma wa to e avia ma au na le tu e ke lo e pe le va ai ma tangata e pe ke le ma pa
pe kile fo inga o le la kama fai le o mamo e pe o tavita wa le fa mai nga hanga sala fo tavita ai ke ro e le la tavita ngai lo tavita fai le me to tu la i mai ai bunga e ro fo tavita fai le la va ma le tu o nga o le tofi lo ave le tu ya tavita e le se te mai tofi le la pe ona sa no fo le sunga ya tu pa ile nei mai ngola fiafi o le tele o tatou e maua romia makalonga ngalo kanga mai imia Amen. Makalonga ngalo le tua nga vakua me nga yudimo ai ke lola u lo so kia o ele ngief e le fai ngofi e le fai nga kai le kuanga o nga ave ese mai me nga wo e maua inga yudimo pe fa pe nga maua ha fa mai lo so ke ro anga le ya e la ku fa ka wa ku me ya sia inga la le anga le ya u le ai ya inga la le me wo e ko ya no ko ka la iso lo me no Hallelujah. ai vai le manga yo le loto ka nga ko tavita o maua lo tavita fa man yanga mai le tu ala la le me tavita moni ma fa ma oni so no nga tu pai ya me se fo ia le uso o le tusi le tavita le tusi le salamu o na ovi inga o na ovi inga tavita ile tu o ngolea o no le alofa le o le tu ya tavita le alanga mai lo tavita fa tu al manga ia le te fafangu le upu le tu le ne vaenga o le afia ia tato le tunu uele ne afia me ka ko ke le pe yo tavita manga ia fo ia to o le karangu le sunga le lia le ua ko le lo mai le anga le ua ko le kamasa o ngali mai fa ua ko la ia le ua ko le lo e ko ku mai o lu ai pe ya la sa ngole sunga le ya tu pa ile ne fia o le ko kelo ka e fiu au no le tu e fasia ku le upo le tu ma fa malo sia ku le upo le tu ai pe ya ka wenga le la ko le spuka linga e pe ya ole pato a kimu mai se pe ngale la ko le upu ma fa malo sia au no le tu la ko ma se la ko ai kelo la va ai oi e mai mau atu le ni la la Amen. wa ai oi e mai mau atu le la le fia ma fia tau sanga tatu au na ma tatu ngalu lue to tono le ngalu ngale atua ai saule ka ngaka kwa sau ngeia fa maoni lu mo le tua mau longa pale lunga le ola fa va au fe o ye au ave fu o le fa tua fe o ye tangata ye fa mai pepese ye aso mle aso ele leile atua e fa maoni le atua ai la kulka ka kwa sau ye ya fa ola inga la ku mau longa pale le ola fa va ai ka ko ko fe sofi mai fa fu mo le va alo ua la kale ko fio mai Yesu mana ye yo fa upulo o fa so le nefia fa mai e ui lava ino savali le vanu la taliot o te le fe fia i lava i se meliang manga ye fa malo se tavita fa mai o fa fika o di fa mai e ui lava ino savali vanu la taliot longo vinga o la savali ko ingo tavita i lunga fia e vanu ole taliot ai fa mai le tala tavita ya tatou le nefe ai o te li fifi ai la se mele o ala ma me fai mai kangaka po ai kangaka ngai ki savali onga la ko onga kokongo ngai mui ya ki oe ngai fai ya ki oe haleluya ngai fai mai ya ki oe ke lola kala ki au ke fifi e fa penga foi la ona ngala be fu al fatotua po aia mai o lo fa peonga fei kai mai le por kalame fa peonga le fia mai le por kalame fa peonga le fia makamaka le por kalame fa peonga le fia ko mengi le por kalame ma ko ke le fe lava ma ko ke mai ka le fia o le tua wa unga pasi mai ai mato te fa so at Hallelujah. wa ele kemika ko ke wa ko i dunga i le lang ai fe sili le tua ia tatu ma e fai le fia o musu ko ya o ko ke kala o mea umala mata to te fai la longi la wo umanga fa mau ele tua lunga ilo na api me volanga ele fe ave fu or fa to ele fa vai ele ave fu or fa to ai sia
Onga mako ke sava vali yaso uma I whaafika uli mawhainga kaole nge I o langa. O le lui kaule o I mako o lo whapeonga pepese aku I le whatotua. O lo tofo ina whatotua e le tua. Pe maka e o le pokalame ala wali ia ni ngai aso. Pe wha maka e mako ke o mai whakau ngu o le pokalame. Ke roe, po whaafika uli, po whainga ka mako ke sava vali e le mawhai au ngā ku'u le whiau, ku'u le pokalame le tua wa umau ngā koko inga I kokongo mako roko mo mako kanga. Au lo tatalo e fo I le kalesia. Ai ke loe, mātou te leo mai whaariali atu so mātou poto, poso mātou watamai. Poso mātou I loa I le upo le to le ai. Ro mātou whaariali atu le atua ro whapeona mātou au nai, o le atua alofa, o le atua mata utia, o le atua e fesosoani. O ai ona le ola le tātou te ola. O ai ona le mānawa le tātou te mānawa ina le aso ma le aso. O ai ona le mālosi e tātou te whiala e le tai au, tātou o, tātou usi o tātou ngaruenga, tātou o I whaiwhi au o tātou a inga. A lea whai ako e mai whaasua le upo le atua e whamai se I se kaimi. Ia se umo. Se I o le vai aso. Manga ia o lea. Tātou ngalu lua e whaatasi ma tātou puru lima whaatasi. E mā ai se avena. O se fianga foi ngai ia I mātou. Ia ere ngata ia I mātou. Ai te loi. O se fianga ngā le atua le ai mai. Ua saulo nā tali I polo nā whawhini. E tau lona sua whai lumo o tangata. Hallelujah. Awa kākou ke fia e kau o kākou ka ngaka I lumo o tangata. Awa kākou ke fia o mai ka lai kākou I lumo ka ngaka. Ai ese le fia o le atua tangata e sau. E tilo ma whaalongorongo mai. O lo sau e tā lai lona sua whai lumo o tangata. Toi tite atau nuu tite a whaasopolia le lalolangi ato I le upo le atua. Koe ko hiki angai ka ngakala ele o malama I le upo le atua. Koe ko ola ikiki angai ka ngakala e whai I le atua. Whai misionari. Whai tangata I olo o atu tāla I le upo le atua. Hallelujah. A le whai mai le a whiongpa I le atua. Ua tele o na whasia tangata o le atua. O na o Yesu malona whinanga. Ai ke loe, au wakau ke popoli. Pe whe kongi o kou, pe whe kau ai mai ka ngaka I a kākou. Au a kākou ke whaavaiwai. Ia sisi pe le fua, ma e alu e tau le mea o umona whai mai le tua e tātou te o tau. A le wha malosi me tā vita I tātou. Awa o e tātou whaatasi ma, o laula au malau tōtō, e wha mawhan ina ia. Nongo bingo. So se mea e ke aluai. Pe vai. Nga ke sa vali lunga ke sa vali lunga o le vanu o le atau le uti. Aua e ke popoli. O ngai whaatasi le atua mo oi. Pe whai, pe sori e ka ngaka oe se tulo. Aua e ke whaavai. Aua e ke popoli e fua. Let them be. Pau alau le whai e. O lo tatalo I le atua. Ia whaamanuia atu le tangata na lo whai oe mo la tofi. Aua te whiu o whiu. E o foi to tono le ngaruenga le atua. Aua tātou te whiu o whiu le ngaruenga le atua. Hallelujah. Aua tātou te tutu ma te te atu I whatonunga me se fo ia le wha. Me se fo ia whatonunga lo wha peona whai mai au na le atua. Peona sau no le sunga le liao. O le atua I le au-auna, I lona au-auna o umo na tofi wa aia le lafu mamoi. O le au-auna I le lafu mamoi. A whaila I se so ka kowolo whapeo fie sau, o le manga o e sau whai mai, o e kakau o ngā laku lea kua ia ngai, ke lo, o sa. O ngo sa I lalo le au-auna le atua ngai ke ngalua e. O ngo sa I lalo le au-auna le atua ngai ke au-auna e. O ngai, I le whai ngō fie. Ke loe, e ke lea ku whawhika uli ma whainga kāma mea lea ku kupu I le savalinga le au na le atua. Ngai lo ka kou I o le lafu mamoi.
wa pio kako ngale umma ya ka ilo la ka ilo isi kan ka ai e pe ngale umma ole lotu le asusa ya hadu foi la ia le ya umma tonga ya ka o ko ngal moenga ya faro ngaku ya sa o fa pakai kadar ke me ko ko basa ko ai kero au na leto e umma la asusa hadu foi la ia le au na leto e ko sa ili ma ko su por le hase upu e a mai ele atua mo le ekalesia ile sia susa ale ngata ile o mea te tawa na fasavali ile ekalesia ma savavali ile ekalesia ile manuia mai le atua ka ko va ai kelo si fa fi awi we kelo ka kelo fa ya ko o fa fi au se tu lo amen ile au na le atua kelo au na le atua wa via ia ekalesia ma mesu e roto Amen. Kele foi ona le tu ngo mai to tonu le fa nga luenga le tu o me ko con all la semanga ngai o ki ai o moi fon to le pei ya o ko size x small mai ia fa fi au ia mio ma e be vola nga ka ko le la fumamu e ka kaunga ka ko usi ka fo ka ko fa longo ona le tu ai o nge solo mo ya ka ko le fa longa e misa tatou matutua o solo mo ya tatou falonta e tu yara na ta mama na tina matu na e pe ala o ka ko yo kupulanga tara le i unga ni tara e pe si king vinga le aru pe ka falonta ma ya na sunga le ya wa Aleluya. Baide ma yere mata pura mo ele paso so voy a traer por nervio fia mas eu leva no savani van le atta o te lef leva e se via ele awa o eta fa tasima laula au molo to at fa ma fa ya ma ngai Maile talale fai puro no fa e ui ai no savali le vango le ata le oti. So se o le tato soifuanga le tato te soifua e ma o wolai. Aleluia. Amen. E iai ia le oti langa e fai maile tala o lai muli ia le oti ia te oi. E muli o lai puri loa o e le oti. So se mea ke fai e iai ia le oti. Aleluia. Benga kele nga famalosi kele o isi au mo fa mai. Vai lo 5 minuti. Ai sia, langa rai kuri lo a o eleoti. To se me ka lu. Olai, langa ngana tamaro ta te fa mai. E ui lava ina o savali le vano le atalut. Ele ai se me fefe. Ai sia, langa lo le tamaro ta vita. Nga olonga kua. Hallelujah. E ma fai e longa kua o nga fa popo ina aso o na ola. Fa pena foi la tatou le soifuanga le tatou te feo le to te soifua e mamatou wola. Hallelujah. Ona o le atua. Ma kuor kamaro o Isaia. Inga wa makaonga wa mai le au nga le kupu o eskia. Amen. La kuor kamaro o Isaia. Fa ma vai eru ai. O se foi mai le ku le la ia. Na e mari. Ai ke roi, le mangai o le kalare. E o mai le kalare le ke le o le fa ku ka mal. E mai e fo ia Isaia. Ai ka kalo le o nga le ku mai kala ku spoia. Na fa fonga inga le ku ka kalo ka mal. Poi fa o popo e le ku viskau sanga. Se furu rima ka sanga. Poi ola ai kamaro. Vai ele manga, e foi va venga le kala ngoi ka vika ilang kusile foi me. E ui lava inga savali vango le akale oki. Ele fefe ai semela, ole ale mela savali ka vika. Ole savali le fainga ka ole soifuanga. Lango aso i le ma moyo o wori i. Kelenga, so inga ka le va mo ai tau siere ma mo. Hallelujah. Fainga ka i nga mo ole. Lango le mo ora usara, fo me ole mo e kwafa. Ele ai ke roi ai va ai ngi la le ola o me ko ngole ngule me le ka ko kelo o le ngu nga filfiria ele ku
so se ko afa e ola mea e ola e mo ia le se ola ai vai ngele kongo le ngura i sara fa mai ma ko i fa mangu ia inga ile ko i me ko i ola ma le o me ala e ola i kongo le ngura a le ngura ko afa no ai vai le no fuma mo ro ri su nga ka i le vau e kausi ia la fuma mo le ale ngura ai nga wo i loa e ka vika o la sa vali lunga le vango le akalu la so se mea e alu le mamu e ia le oti me fa penga nga alu le mamu amen amen le ala fa me ka vika e le fefe la se me la nga la o la ai le atu o le be ala ye amen be nga ma nga ia o le o salamu mo ka vika ai fa me e fa yo pulu ngoro mai mai ai nau ile tula fono ile au a to mo le po ke lo so se mea ke alu ai ngau me ke ngau mai ma fo fau ile o tua ke au ngoi ile ai ma se mea e fa nga ile e fa ile ku me ke manga o fa ile ku me o ke manga o ai se la ngare lo le ko o kai mi le lo mafka ile bisiro lo fa ftai ya te mele manga ye pole ale me au mai ele tu e lo ringo se fa fkai pera kiki pe kere fa fkai pe le ku haleluya la ngau le ku e onga mele ka ko ke pule ngi la la me o ia e onga me umbo haleluya le ala kara ngo ka malo ka vika ila ngo salamu le ele fa ngo fier sa varinga ale nei foi au onga me e uia inga kele me se akero sa o ia sa ngo ku pa Paula ka mo le ko sa ora sa war ka le sa war e ku kala mo sa o ma ku sa ora ro ko mo ma ro nga se ngai lo le ko ka ma kai ro sala mo ile tu e ro fa mo wala lo ngo ko ile tu me fa nga fa mai nga me le fa pu ro no nga dimba te lau mai me lau ai lumo e tamai ya cha amen ese nunga laula e kere nga e mau e ko nga ne ai kero ai amaro firi riske mi lungo laula haleluya ai me ka ko spai o nga pe fo fanga amen o nga fanga na nga e ari kai me o le au nga o ka kai e o nga e fa atu pula ia e ro fa tu wa nga fanga ro fanga o ke pole se me nga e nga lunga lau Yesu ke mira amaka nga lu Yesu sako ola ai Yesu ala ai moro mal feeling ai Yesu mo ngo so nga ia fik nga to se me to se me e ia kamare como fa la lave i ko kongo nga luenga le tu haleluya ai leira ro ka ko fa longo su fonga le tu kero e fiu le fili e kau lu e pe fa maru e lu e lo nga ai amo sali o le tu kero ile ma fai e fili o ko e lu lo fa ko ma ko i ma wa me nga ma nga ye le kala le ngo fa ma lo se le sar nga ile o fu ka wa ko e o fu lo ka wa ko nga kero fiu le fili o fai ma ko i mausali ya oile fau aro fale i lungo al pop haleluya amen kango e ese ya ben ai fau na ngo ka ko ke mi ngele ka ko ke o mai i tonu le ngelo la ka ke o mai e fa ala tele le malo le tu ka ko ke le o mai e fau se malo la ngo o manga fau le ko le malo Paula me ka ko le ka ko ke mai ka ko ke mai fa la kele inga ia mauang ia nganga e fa pe nga o nga fa la kele inga ma fa kele le ma lo le tu nang wo umanga fa u le ko ma lo nga fa mai le kala Yesu anga le ai sembe se mangu ke aro e sa ungi se me ko ke ngo foi lo wo umanga nga fa u le ko ma lo mo ka ko wo umanga fa u ia le ma lo Agora ko pole se me nga ulo ka penga ka penga rosa va aire le pico va ki pi ia au wa ko ervis ma ire ka ko va anga ka ke mau ko i mau wa ia nga
au apo fa fika uri wa kala kanga e mai e pu ai lo ola fa tu ile tu ka kalo ile ku e fa ile tio nga mo ai ka kalo ile ko e lifo e ka kalo ko ai lifo le ko o so swangi ka ngai le fia ya tu a menga ka oi ma ngai fa longo le upore kero so se ka ngaka e fa ma rosi ko mo ka ko i kalesi e fa mo wia yo le lo to i ka ngaka e fa ma rosi Haleluya. amen so se ka ngaka pole ar ko inga au mai ka ngaka le upore tu langa fa me le kala kero ko fa me lo upore tu e fo wa ia ke mi pole ar upo e fa o mo fa so ai le sika ngaka a e sa u ko fa so ai e ese fo ile au mai ngai le ku e fa pe nga o nga fa so ai ngai nga upu la e fa so se mele ko le nga pau wa le kusi le ku e ma ku i kele so sko inga kusi la rangi ni ki le mau wa kusi pa ia ese langa wo uma o nga vai ko winga le ele au ko ko mo kusi pa ia kusi ai alu se fare kusi o le ale mafia ai le mau wa le kele o kuskusinga i ko mo kusi pa ia Benga ka ko keiro le yo kuskusinga e mai le nganga o le tu e mai e fa penga benga fe merkara kuspa o kuspa ie fa penga onga fa poto e ta to ile ambio to e de si me ore o aka ko fai ka ore le kuspa usa ro fe tana mai le tu ya ti usa lo ro kala go ala le be ke fai ka o ku la o mer kuspa ka fai e ora Haleluya. ka fai fa penga o ka mo fa o ma ngai ore ka ka no foi fa o ri po le tu e ta pena e longa ola fa tu na quero ka ko usika e vai o moria le to anga e fai taula fio ngale ai ma ngai fa ma lo simo o uso to fa fingi me se foi au tala vo da ngol kemingi wa fai ya sing fa na ta au tala vo me se ata tu tala vo e ai se atu e siri atu lo tua tapo amen ke leo ke me fa ma lo si au na le tua e fa ma lo si ai au tala vo fa na tala vo ai alu le a onga tam fai e alu esi o fa ro ngi o ka o ele tato tamata ita ile temi na fai ele tatalo mo na yo tato valun fa na ile toi fo ia o no fa ro ngi femba ia alu ese ne fa na uma tu na na ngol la lo ai se ngo ka inga se tato tama se o ko o le ma lo si o le ekalesia o to o fa pe nga o alu tato fa no o la to ia o le a to le kana ka ko kere ma fuka ma me o ka ko alu fa no e ile ke mi alu ia alu ka ko a o la to ne o le tupu ha e to no nga luenga le tu e o mai la tu fai la to ma fitu pu la to no nga luenga le tu o la to o le si mala amen ma ngai ya ta fa ma lo si ma ngai ya fu talo le su ma fa fe nga fa lo nga le la aki o fu ha wi se kana vo ai le ya ma ya le talo sa fa i le su ma fa fe nga wo maka ma kero e o le su fu nga lo ka koi va ve ia ole poto ma le pu e ka me kiki ka ku e mo ia ka ko kero ai kero e ma fa o le tamiti o me ngi u ka ngi o ko e ma sa o ku ka manga le aru ka wa kai ro foi le aru va le pe ku so ma fa o nga o ka ko aru fa nga wi i be ne yo internet a ole me fa yo kinga ye ben o ka ko ka ro tu vai le tu yo oro ka me kiki runga ka usanga le o le sfuru polu ma sfuru lima i runga a mataro i ngauna fa nga tare le a ko ingo le o langa tamiti a o le tau tua ia ma le tatu a po i o tatu walung fano upo ale atu amen aftai fo si tatu tama falenga ua ka farto fa fa pina una fa ise talo fa mo bie fo to ia e o ne tamiti a ya la tala no ai ya nefia fia ama lusi tala vo ya se bisi le atu na ole atua ai mana wier ko to ole le atu ko fo ya tu ya onga ole le atu la nga
ole a o tonua o ia le fili fa la lavi ia I tonu o tou a uma ai le se me fa ngata ya to boli le tu pe ole malo solomon ole malo solomon ile ku le popo au mai ile ku le popo ka e solomon ale ngu le tu pa pena fu la na mi fai fu na fai ile tu ya te tu ya to boli ya tu ile tu e ala ile potu mai ai le tua fa tonga e fa pina ona fa poto ai o tole alon fa na ya le ngata ni yo nei tala vo fu o lai wa uma o tala vo o uma o ya fa marosi ati oi o pole tua e fa pina ona ma wa tato o le fa mo le tato a o nanga ya e lo fa mo le o lai fa va ya al tau lungo ya lu pole tua ya tua nga ro fingalo petitalia pele ya ya o ya na faitali ari tai are wo umono tato fayer ngaluenga o so swani ya ile ko le tua fa penara fa metala tu spaio e tu pur fa tu ile tau longo tu ile upo le tu ma pena se la mona dia fiafi ya taranga tato tau ya ile tu Sami mo fa sol de vai mo le tato lo tato to no mo le si u fo le tato fa ko mo le ya fa mai mana ia yo le fa u ko di marenta no le su mai dia tu pa ni mai mo le ya lo tal no mai I tato fi ai ke lo mana ia yo le fa sol no va o ngi e ka fa e ka ya ku le ya mai ya anga le anga mai ya tu ya e anga le ya tu a fai a ave fai o ka ya anga le pe ya a wai ke fiu e o fa malo se tu le tato po kala mo ni fo a wai te fiu a o fo ye te fiu mo fie e te lua fa sa ma I mo fi ma le fa mai le fai o po ni e te laula mai mea I le la o ai ma I luma o e ita mai ya ta e mo ni le sa no ngal sunga li dia pe ia na ia fo I Yesu mo no so o I lunga le laula o lawa fai le tau sa minga muli muli o ta pena na o makanga ka penga Yesu e lunga le sa tau a lenga ia le male kanga ka lenga ai fa kasi ma so o Yesu ma Yesu to kongo le o lunga le laula o ka ka kongo le nga ki fala kanga inga Yesu e fa penga fo ila le o langa le tatu te o rai le nei foi vai tau o le tau sa ka ko ke ai ma ka ko kari e fa kasi bangisi lo fa peonga fai ka ko mo la ko fi bangisi lo fa peonga o ma fai solo ka ko manga ia yo pe ka ko kala mo fo I nge fia manga ia fa malo si ale sunga le fa fia ulang awa ke ko awa ke faki mo fi yo fi pe alu ka ma fai o pe alu ka ma fai o ka awa ke fi wa awa ke fi wa Wai o kanga se pale mo o ile o la fa amen ele o kanga le mea ke manga o ai ele o kanga le mea ke le kali o fa fika out no yes hallelujah ala so fuole tu o ia nga ke mai le kali o ka ko fa fika out e vale manga ia le fa malo sin ia so ile I ko komo le kali si fa me nga fa malo si fo ile au na le tu fa pe na o tua to fa fitau ro ia I manuia ava ile mamu ia lo ia ko ingat ke mi ele ma ito ina ia le tu fa ftaile lo to le tu fa ftaile o sa ka ko o sa I ka ko fa fitau o sa I me fo yo lo fa savalia I ka ko le tu wa o ku ko bien o lo ka o ko mai mamu ia ko mo ka ko ainga ale ngaka le ko e ka le sia lo fa pion ka ko ngani mo ka ko au fa mai fa upo o fa mo o le tusi fa pion tato ia ile ni vai ngole o le fi e muli mai ya taula ngale lei male alofa ya so umoro wolo o te no fo I falo yo ya so e tele la aleluia amen manga ia yo fa ingo manga ia yo fa ingo sala mo le tabita sala mo lo sumo fa mai e muli mai ya tau me ya tau le ngale lei male alofa ya so umala wolo
o te nofo fo i le fale o le li i aso e te le lava Hallelujah. vai mo kala ngo mo kanga kaya fa ma kala ngo mo kanga kala ko le luku kala ngo mo kanga kala ke le fa ko ku i ele tu Amen. ya peika ko ta vita ia peika ko ta vita e fia faile taulanga vi inga ia peika ko ka vika e fia fa so ile upo le tu ia peika ko ka vika e fia e kala ngoa ile la mafukanga male tu ai wangi peika ko kanga ka ngai ho mui kanga ka ho mo fa kanga Hallelujah. fa nga ka ko kai mi fa mai le fa le pese va ngale le masangi ka ko fa lo mai ave tato wola ina ia o ma Hallelujah. ave uma me lo tino ave o lima ave o vai ka ko ke sa vale ka ko ke ka la ile le malo le tu ai wa ke le ka la ile malo yu sila ngai ke le yo ku pe man malo skadi ngai ke le yo wa malo ni ya lu muko ale malo le tu e fa va ele ka ia lu se malo le tu ali ia le tu le no fa malo si mo tatu ia la sunga tu pai ya so fa malo si fo mun ani fa mata tu po kala me le vai no le Fa so hoi la sunga hoi a be se fo ia le sunga hoi le awa o mo le cha mo fie le fia a le o no le o cha tu o mai ko ile fa i mo cha tu ko kalami a le mana ia le fa i pule onu o la u fa chau le fa i pule onu tu so fa tu sai nai cha vi cha le fa i pule onu ile o la fa wa fa mai le kala le lainga mo fa mai o te no fo i le fa le yo va ya so te le la haleluya la fa singo ko ngor kala le cha vi cha ile o la fa wa ino wa mai a uma mea na e faia o lu i chau o lo o langa o lau au nanga i le atua o mea uma na e faia e chau i le atua le ala e tala noa ia le tupo ta vitsa i le fai pule o no fa mai e o te nofo fo i le fale o iova i aso e te le lava ai fa mai ia le ione le fa mai le ione se fulu fai upa sultas ele ai se si leo sili ele ai se si tatou leo ma moesi e na o Yesu ke riso mai ia le tala le di paulo mai o o le leo ma moe le e tu watu le leo ma moe le yo lo na ola e sui ya ima haleluya amen elo le winga e le na o le tala ale sala mole ata pizza o mea uma e tau la ia le e tau la ile tala noa ta vita ile atua ile leonga le atua le ala sa wo lo ile fe nga fo le ile tusi le vanga dia le ai ane le vai ko sumatas le sfu vai ko sumatas mai wa wo le leo ma mo le ya e ofo mai fo ilo no le su ya ma mo ale na tato wa tato i lo le tau langa na fai ele Yesu ke riso i lunga le sa tau fa malingi ina o luna toto o no i tato o lana puinga fo e le ma vai le mo i tato kuma yo le alofo le tu ai fa o mai fa le alofo le tu o afo i mea tua ngata i lo tato tama fai fa mai le fai upa palangi nga fa mai God will make a way for you haleluya fa mai o le mea e ngata i lo finau o ngā loe sau i le atua le ala tala noa i le salamu o ta vita le nea fia o le makango fia i o le upo le atua nea fia vo i le loto e whaasoa vo i amase vo i ate o rua vo i le auso e ala i le upo le atua man, praise God, praise the Lord o ina ilu mataputalu o le a maua se e abanoa ta ua e tātou te mafuta i wha le uso wha kerisi anu. haleluya ile tu Wa vea i fu ia o mase tasi o sui o ave fu ar wha tua ele nea ya. O te le mita lai lo tangata. Ai o te mori le wha whetai i le atua. O te mori le vi inga i le atua i sea. God will make it happen ia le melo o sawa i le whiawhi le nei.
Ua happen ona le atua a. Hallelujah, ele ifa pia nga fai e so ulotu. A o le atua a. Le ala o mai vo le nea fia. Fia le loto so le. Pa pia ka ika o le a ngaka ia i le fale laka fa aso i le fionga pa ia le atua ma a. Ya le wole ngata ile o le wata sau e sao ia le a. E sao le ufa sa mo ia le. E se ale kur fale o e se tur fale tele a. Tu sa o fale o la ke fai ngo inga fale o lo fale a. Au ila o fale tele e se. Le anga o le kau lai mo mai e li fa ai a. O tatou tala noa vo ila. E mai tau e vo tatou e le lalo langi a. Hallelujah. Kuso o mea mo foi ka ku ke fa so e mai tau e tatou e le lalo langi ka fa so e le upo le tu. E tatou fa so vo i mana matau le upo le tu. Hallelujah. E mo modi fa tai tele le le fia la yana fiongo pa ia ai o le afo se nga fo i ia te au ia lo tangata a o la fesili ni nai le fia le se nga le upu le ale atua le po salamo le ata vita ia te au lo tangata tau ma fai le te ia to no fa o tanga a o la wa ula ia tali a uia la ofesi ia avea i tātou e pei o le tupure o tā vita a. O le tangata e ilua whamaua lalolo na loto a. O le tangata e ilua whaafo i le vi inga i le atua a. O le tangata wona i loa inga, le taita inga e tatau ona taita ia lona nuu, ona e a mai i le atua a. Hallelujah. E whape ngaho i ala le sawadinga le kako kia iai. Pe on sau ngowe lau sunga ta e futai ua sola. Ia o tonu o tatou ai. Ia o kako o leo mamoe o kako ai. O au o leo mamoe o to o lua malau whanau. Ia o la mea usau o ke songa ava o kulunga i ala leo a vese upu i lo to o lua malau whanau. E ala ia piong pa ia le atu. Hallelujah. E pe o le matango fienga o le upu o le atu o le nea fiafi. E mua e kaidinga lo wainga a. E mua e whaasua le upu o le atu o le wainga. Ia kwa kako kwa e sau o lofo. Ila ia lea e kala ngoa ku fo i lunga i ala i a fionga pa ia le atua. E te tala noa tu fo ila. La e kou fru ale mea nga mai le atua ia te oia. Ai awa pea la ke ka fau i lo fale ai e sa i e wau ko e kasi ale make ale skanga kol makwa e pelo. Ai ole fa soana le nei ia fa fetai fo ia te o lua le uso fa fetai fo le sunga vo le tai. O i le sunga fo le fa tonu, o lana sunga vo le fa fia ngainga ia mo le ia wa no taua. Manu ia tele lava le nei afiafi ia mai se fo io whainga malolonga. Ia le tō, maro lava le whaso e lau sunga fo i tupa i ni vaenga o le afiafi. Ia maro fo i lon sa i le maro se tato tunu. Ia lau sunga le lia o sau whaso mun ai li whao maari tato por kalamele nei fo i vaenga o le afiafi. Ia le moni le sau nanga fo ia le tuha fo ia tupa. Ia le kungo, ia tatum, ia lo mala martala. Mai moni mai aja una ngare le. Ia ngare le, male lufa ia so mo lo ola. O te no fo I fa lo yo va ia so te la. Ole talale lo matana fai, o salamo talit. O ro ka ko umma men savani. Wa sawo savani. O le te me fa pena ona fa e ai le tu na la fa me kamaro ka ko mo fo ko mo fa yo no i ngana tan no kamaro ka ko mo fa yo e ai le ma pusanga tu to mo fa le tu ale io no ta u fo i le so ya tu pa esa fa ta u le o life o na wa Hallelujah. na i disi me ta tu te no fo pe ata tu ai haru le o life o va ya mo e no fo le fa le tu le una e fa pe na fu la sera ngona ne fia ia sa o i le songa ve ma sa mai o mai ruma gi ya va ku ya ai o wa u le ma boi o tonu ta tu ai o lo ai nga ya e foi le o te le I ma boi ya I tonu ri I lo fu ai a pe na una a po I to lo ma fa na ya abi foi fa ma lo si le u po le tu te le foi stem ia fa pena tatu mai fora I le tatu a va ko ngakile kako sa unge ko ngor pula ol ing ka pula so le share me la kambi yo ngai ka ko aron fa go kambi fu ka mi ke ara mo ko I
ai mangai e whaaso mo kauare e whaaso e te usau atu pa. Mangai e arau sau te whaaso ri upo le atua ia. Ai e mua mai tutonu o tātou ainga. Ia whawhitai tele, mo le atu le nganga whawhitai le nei awhiawhi. Ia i le sunga whaatonu o ngā lau papale mai fo i nei pō. Ia whawhitai fo i le au mata whamanuia tele le atua. Ia i le mai mo whafonga mai fo i nei awhiawhi. Ia i lunga tātou Paul Kalame. A o le nei awhiawhi o le whamalosi na. Ia fo se ngana ia ko se tala fo i wa pa o papa. Ia atu te lafo atu ia pe asoaso atu mai malu i puenga ia e poto ale tautai ia e se na atu yama ia nea fiafi whamanu ia telele atua i malolonga ia o i fo le asauni e tai a fo i nawhai ngaruenga matute ia kawa ma sausawina i tātou le toto Jesu toto lava lea ua maua i tātou le awanoa tātou te uru atu i le mea sili o na paia. Ia re winga o le atal. Ia, mamau re tātou amo. Ia te alo ia oi ave lau. Ia lau. Ia te alo ia oi te talo i le atua. Ia whape nauna e whaatonga i le atua. Ia i mea o loo e mana oi. Whaftai le atua, whaftai fo ia iutai a wanga le iutai a. Ire maua e kā kōringa i mea. Ire maua e kā kōringa i whaarokanga. Wai wa whamekala kuspa o kangaka ia nga fofola ingo la ko ofu mana ko fola i me savale ko ile ko i ora tofu ia ia na to ia la langa e fa sa taulu ia Yesu ia ne fia tai fo i nei nu wa ka ko mau wai nei fa o tanga ese le mata o fi ai modia tu le nga fa malo ia i nei afiafi tai fo se mato e kalesia tamama le tina o nga ruenga e se fo yo tamama tina mato tu o se mato pe asia tia se yo o lava i fanawiti e fiafi ya fama vi tele tua ya e la singa ni po fama vi le tua e sua fo Yesu ya amen Ele tu na lo lava le faso le vai le fiafi ya na sa molta tu por Kalamena mo le fiafi ole ave fu ole fatu tu ia to turi tau mai le tatu po Kalame mo le vai aso fo te masani a fole tu la val io te tonu fo ole ye fo ni sui fo mo le tatu au na ole fa pe ona tamu mo ia tu mo le vai aso fo au ale fa o wino le tatu por Kalame te o te tau fa lo mo ia po na tina e ru fo na ia le tu o ye le loto e man na o mai fa so le upo le tu Pea na whaia tu fo ia, tu ala lo tu fo ima musumu fo tu fo. Le ngata i lea i o le sunga le li awa. E le se po Kalame na maa mai e amata. O ngā maa ngā ula ia leo mai ngā ua. No? Amen. O le po Kalame o le po Kalame a lea tu. E so sisi lava e whaatanga lunga le po Kalame. Whapitol whaatai le ne vai ngole a whiawhi. Ia le sunga ia ia tupa. Ia mo le talia ina o le musu atu. Ia e su mai mātou te mafuta ma mātou whaso. Ia ua mone sa o rola ia le ia te langona ia i le toi umale fi au vai mai o le usa ia tupa i ia. E tato ia e whai aso lava le atua. Whai aso lava le ri e fo le taim. Ia se i mai a ia au na le atua le o tāpena mai vai aso fo. Ia ona toi a watu fo ila ia le o aso tātou te umai. Ia te langona. Ia ona i tina ia ua. Tāpena mai mo le vai aso fo wa le tātou por Kalame. E se fo le manga ia fo i ai fai mako vai ngai tina. E fai mau mai ngai tina e pe ia le wharu penga le ngai tina o pae ma aut. Ia e mai fo la lātou e watu po la lava se lātou mta au po la tala noa ina le vai aso fo. Ia tātou tuli tau mai le tātou por Kalame ave fu au le whatu tua. Ia i le vai aso fo. Ia tātou whiroa iai mai ai mātou nei. Sunga le awa o male uso ya tupai ya ia le to fa mamia le to fo fa malava singo le niva ya so la tato savalia ya fa mamia le to lo fa fo mo lo fa le to no fa le fenga luenga so se me lava te anga i fa mamia le to ya to wala uta la u fa wa tato se talo le nefia on tato malo lo ia le fa tai le to lo mato tama mai ale por Kalame le fa na mai on mato fa ia singa luenga
Ona mātou whapea I whola ia leo mātou tangata lava lea o ngā iuluma. Mani ia whenolo whina ngalo le tolo mātou tamape a whaua le tau tamali ila whafonga. Le whaso aina o la upu. Ia le tua mātou te whamoe moe lava ilo nganga pa ia. E taito o lua. Ma whamana mana mātili a te ila tau. Le upu fo isa mātou whaso aina le nia fiafi. Le tuolo mātou tamanga le lei whamani atu o mātou fili. Anga le lei mawhamani atu ia ila tolo whapea whai mātou mo lātou fili le tuolo mātou tamanga. Anga le lei fo I le tino keriso. Nisi fo I lo whapea o na matamata mawhanongolongo mai le nia fiafi whamani atu ia te ila tau. Whamani ia le sunga le whatonu. Ia ma le au nanga le Global Kingdom TV. Ia whamani atu ia te ila tau. Whamani ia fo I le tino o ke riso le neila lolangi a tua le tua lo mātou tamā. Se teimi fo I luma a ngai mai nisi au nā le tua. E whaso aina lau upu te tono le nei whali. Tamā ia I lau wha unga lunga ia te ia tau mātou talo. Whamania se mātou atunu pele o Samoa. Whamania lo nu o Israelu le tua lo mātou tamā. O whaile mo mātou tūma mātou wawa ai atu ai le tua lo mātou tamā. Whamania whai lātou o whailo nuu mo lātou fili le tua lo mātou tamā. Anga le lei fo inisi o tamā matina mātua o maua I mai o le tino. Apa I fo au whamalolo, te whamalolo ia te lātou. Le tua mātou talo lo fio, manu tua wholo mātou talo na mātou whanau a onga. O lātou amatalia o onga le newa yaso le tua lo mātou tamā. Mua muli lau fio, le urufafo ma le urufale tonu fale a onga le tuolo mātou tama anga le leilo fio pui a te lātou. Whamamao mai lātou ma le filio le neila lo langi. Whamamao mai lātou ma whaososonga le tuolo mātou tama. Ia ai muli I o wala le tuolo mātou tama. Mātou talo le ma leo lenga la mātou ta ape le nefiaf. Pui ma e leo sau ina ta vale o mātou whaunga ina. I ma whaere mātou whilo I mana I o mātou aina. A tu mau pele vi ina leo. Fio le mātou talo le ma leo lenga. E ala turu sof pele Yesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Amen. Ya, mātou te whato whaso I fua atu Samoa le nevaenga o le fiafi. To God be the glory forever and ever. Amen.